Tinaganti. Tinaganti Ama, kenti Anak, kenti Espiritu Santo. Amen. Mamati akit ti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarswa ti langit kendaga. Mamati akmet ken Hesu Kristo, abugbog tong anak na ken apo tayo. At imawad ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailan sa iti krus na tay ket may tanem. Imulog ti ang dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mamukum kadagiti bibiyag ken kadagiti natay, mamati akmet ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, panaglilinnanod dagiti sa santos, di pa nakapakawan dagiti basbasol, ket adantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itden kadakamtal daw ito iti kanamit patinayon nga aldaw, pakawan ng tibasol niya, kasmet pamakawan mi. Kadigiti na kabasol kada kami, di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka na kampatay nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itang kemiton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasti po nga na ikastanto metag nanayon nga awan tinggana. Dagiti misteryo ente lagip iso dagiti naragsak nga misteryo ket ti umuna iso ti pinakaipakdaar iti tao ti anak ti Dios. Amami nga dat sa dilangit madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itden kadakamtal daw ito iti kananit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadigiti na kabasol kada kami, di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nam katapot ang mga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol,
itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Si katinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasira kami ang managbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Si katinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasira kami ang managbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Si katinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, ikakaasira kami ang managbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti panganay, kas nang tumitag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan nagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong maamin na kararawat sa dilangit nang nangronat makasapul unay ti kaasim. Ti may kadwa nga misteryo, isu ti isusuknal, ni Apo Birhen Santa Maria, ken kasinsin na nga Elizabeth. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakan mo, tidaga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw, ituy ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Gloria, Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos, Ama, ken Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi idi punganay, kas tamit itaken itagnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit nang nangronat makasapul unay ti kaasim. Ti
Iti may katlungan na ragsak nga misteryo, isuti panakayanak ni Apo Jesus iti rukib nga Gibelen. Amami nga adat sa dilangit, madaydayo ko matinagan mo, dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakem mo, diti daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanamit patinayon nga aldaw, pakawanem ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam katayam nga dakas. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kastang tumetag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam ti basbasol mi, ispala na kam tapuy sa di infierno. Iturong mga amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Di may kapat nga naragsak nga misteryo, isu ti pinakaidaton ti ubing nga Jesus ije templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matumpal ko matnakem mo ti dekakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kam kiti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi.
Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Gloria, Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kas idi punganay kas damit itaken itagnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam nagitibas basol mi, ispalan na kam tapoy sa di infierno. Ituro mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay iti kaasin. Ti maudi nga misteryo, iso ti panakabirok dati napukaw nga Jesus, ije templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayo ko matinagan mo, dugteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakim mo, diti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanamit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akasmet pamakawan mi, kadigiti na kabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan ang katapo ta mga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan ka dagiti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan ka dagiti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan ka dagiti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan ka dagiti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan ka dagiti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka.
sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasira kami amay nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasira kami amay nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasira kami amay nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasira kami amay nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasira kami amay nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kastanto metagnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biag samit ken inanamami. Salve sikati kararagan mi, da kami anapagtalaw nga anak na Eva. Agpakpakaasi kam ken ka nga sumasainek, agsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala kumakatalik mi, italyo mo kadakam di kita matamaman na asi, kat inton malpas at ipamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus, abendito ang bunga ti tiyan mo. Umanangasi, umanakem, unasapit a Birhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadigin kari ni Apo mi Heso Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Inggun uda na kami kadagiti gunguna ti agnanayon apan nakaisalakan. Ipaay mo kad Apo nga babaen ti panagpanpanunot mi. Kadagiti misteryo ti nasantuan unay a rosaryo ni Apo Birhen Santa Maria. Tuladen mi dagiti linaon na, ket magunod mi dagiti inkarida, gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Dayawan tayo nga Apo Diyos. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Intayon ken ni Jesus, iruknoy daytoy bagi, puso na anaayat, dayawen di agresat, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Iraman tayo ti kararag tayo ti pagyaman da Mario ken ni Maria Bravo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken. Kagabsat at nadapan na kaikari tayo makiranod kadagitoy na daeg. Nasantuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag gaag na nayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos insaganam dagiti parabor nga agkakapateg a maipaay kadagiti agayat ken ka, pasgedem kadagiti puso mi iti panagayat ken ka, tapno magunod mi dagiti inkarim, isuda amang rimbaw iti amin at arigagay mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw, iti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsauti Apo kanyak, kinunana, tao, kelaatek nga awan, nga alaen ti ipatpateg mo unay. Nupay kasta, di ka agreklamo, wenno di ka agsangit, wenno aglwa. Di mo ipalubos amang makangig ti sa ibek mo, agabungot ka ken agsapatos ka, ket di mo ipakita ti pinagladingit mo. Di mo abungan ti rupam, di ka mangan iti taraon dagiti agladladingit. Iti agsapa iti sumuno abigat, nakisasauak kadagiti tattao, iti daytamit la arabii, natay ti asawak, iti sumuno abigat, kinungpal ko tinaibilin kanyak. Sinaludsud dagiti tattao kanyak. Apay akastoy ti aramidem. Imbagak nga rod kadakwada. Nagsao ti Apo kanyak, ket imbagana nga ited ko kada kayo nga Israelita ti mensahe ang nagapu kenkwana. Pagtangtang sityo ti kinatibker ti templo, pagayayatyo akit kitaen ken sarungkaran. Ngem tulawan to ti Apo, matay to iti gubat, dagiti ubing akameng ti familyayo anabati iti Jerusalem. Aramiden yun to ti naramid ko, din yun to abungan ti rupayo, di kay tumangan iti taraon dagiti agladingit. Agabungot ken agsapatos kay to, di kay to agdungaw wenno agsangit. Mapukaw kay to gapo iti basolyo, ket tunggal maysa, umasog iti sabali. Siyak to ti agbalin a pagalisinan nyo, aramiden nyo amin nga inaramid ko. Kuna ti Apo nga inton mapasamak daytoy, maamuan yun to nga iso ti Apo a Diyos. Ti sao ti Apo. Nalipatan nyo ti Diyos anang ted ti biyagyo. Nalipatan niyo ti Diyos, tinabileg ang mangisalakan kada kayo. Ti Diyos anang ted iti biyagyo. Nakapungto ti Apo ang nakakita ti aramidyo, ket linagsit na kayo nga anak na.
Kinunana, jakto tulungan ida, takita ekman no anya ti pagbanaganda, dagiti agsukir ken saan anapudno at tao. Pinagpungtukdak gapu kadi kinikitikitan aladawan, pinagimundak dagiti makunkuna adi Diyosenda, di Diyosenda asaan anapudno a Diyos. Iti kasta, aramatek to ti kunkuna a nasyon, amang papungtut kadakwada. Aramatek to ti may sa anasyon, dagiti maag, amamagimon kadakwada. Dagiti sawa makaited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 adake makaited tiyag nanayo na biyag. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Napanti may nga agtutubo ken ni Jesus ket sinaludsod na, Maestro anaimbag, Maestro anya tinaimbag nga aramidek tapno magunod ko tibiyag nga agnanayon. Apay asaludsodem kanyak no anya tinaimbag insungbat ni Jesus. May salaeng tinaimbag. No kayat mo iti sumrek tibiyag nga agnanayon tong palim dagiti bilin. Anya dagiti bilbilin sinaludsod na insungbat ni Jesus. Di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi iti ulbod. Agraem ka kadagiti naganakken ka, ket ayatem ti padam a tao, akas ti panagayat mo iti bagim. Tinongtong palko amin dagitoy abilin insungbat ti agtutubo. Anya pay ti masapol ko. Kinuna ni Jesus, no kayat mo nga awan pagkurangam in kailako amin asanikwam, ited mo kadagiti napanglaw ti paglakwam, ket addanto kinabaknang mo ijay langit. Kalpasan na umay kasumurot kanyak. Idi mangyag ti agtutubo daytoy, sililiday api manaw, agsipod tanabak ng unay. Ti Ebanghelyo ti Apo. Da kayo nga baba nang, kay kano ilako amin nga sa nikwayo, ta itedyo kadagiti na panglaw, na talaga nga pudpudno kayo. Ti ibagbaga na dati Ebanghelyo ka, the spirit of the law can to follow the law and the spirit of the law agad dayo ngamin kala kumakanya tayo tatak tila pa pampanunutan tayo ka di ka agtakaw sla di ka mamapatay di ka agsauti ulbod di ka makikamala kasla agtungtong paltay laeng itibilin gapota bilin ngam ti espiritu tilinteg ipaay mon iti ayat haan nga gapota likliklikam ti makabasol no di naununagan ti ibagbagan ni Apo Jesus dito yan di jay imbes nga likliklikam laeng ti makabasol impan mon nga ayat tala ko madi ka agtakaw andyan ka agtakaw gapota matiliwak andyan ka agtakaw gapota mabalodak maibabainak di jay nga duma linteg agtongtong pal tilinteg di jay ngam datoy maten espiritu tilinteg nga kunan ni Apo Jesusen ka di jay hamo nga takawan gapot ay ayatem instead ited mo ki din agi burbura yan di jay pusom di jay gamin ti bunga ti kararag naunag a pamati ti pamati ka ti ibunga na ka ayat ti ibunga na panangi buray isong ano narigat pa laeng ti agiburay adayo pay
Numarigrigatang kapailaan nga agiburburay, dakkel pa iti anya na ganan ti adalen tayo kinadupay nga kararag taado nga talaga dagiti tao na linteg da nasayaat da nga sumursurot ti linteg nasayaat nga agtaltalinaed nga nalinteg ti biag na ngamno ti pagsasaritaan ka panagiburay DJ ited mo DJ ko nga handa daw dawaten tumultulong ka nga mo daw dawaten adu marigatan nalakat sumurot tilinteg ngam no mapanen iji panangiburay di addaking ka hamo panunutan di bagim ka ti panunutem ka para sa bali adu marigatan naununeg ngamin dayjay na ununeg ti spirituality na ngamin dayjay sikanti agi burburay haan laeng nga sikanti maiburburayan siya ti naununeg nga pamati ay kaipapanan tilinteg. Kumararag tayo kakabsat at nadatayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagiti daton a pagisinagot mi ken ka tapno ti panangted mi kadagitoy daton mi ken ka ited mo kadmet tabagim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may kari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin. At tiyempo ken di so agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadag nanayon a Dios. Ta idinto asaan mo amasapul di panagdayaw minupay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngam agpaayda pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantan ok ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi agsarday. Ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti apo hosana pudno unay apo abiig ka akina santo ket si katigubwayan ti amin akina santo dawatin mi nga rod ti paimo ti espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paimo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka
Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidom kumama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama ket lalwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Isalakan nakamket tidak. Dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti tedko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanyak, ngam ti may salaing nga sa mapaimbag tontoy kararuwak.
Kumararag tayo. Apo nakiranod kam ken Kristo, babaen daytoy Santa Amisa. Ipaay mo kadi, tagbiag kam amayas ping ken Kristo ditoy daga. Iti kasta mayranod kam tumet ken kuana sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Assembly mitat nga papadi at takin into no bigat. No kas pangarigan ta makaumianak no rabii ija ibigan aglalo kay tulatan nya ngam no masapa kam nga malpas ta makaawidak agmisa tay tumatla ang no bigat. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpason din na Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.